Erfa arsayla Kaz Dağları'nın havası yaşamanızın bir parçası olsun. Kuzey Ege'nin tarihi ve doğasıyla çok özel konuma sahip Ayvalık ve Cunda'ya 40 dakikalık mesafede konumlanan Burhaniye Nefes Vadi evlerinde, dilerseniz açık hava spor alanlarında spor yapabilir, dilerseniz açık havada yer alan ortak alanlarda sevdiklerinizle zaman geçirebilirsiniz. Bölgenin en temiz denizi, uzun plajları, Kaz Dağları'yla çevrili tabiatı nedeniyle hem mavi hem de yeşilin her tonunu görebileceğiniz muhteşem bir yaşam sizleri bekliyor.